Mung kanai. Panchayat ni ROR. ROR mung kakai si bongni ration card o mung kanai. Hingkai borok. Chwng onekbar no khlaikha, aboni certificate bo chwng riwi tongo. Hingkai kisa certificate chwng nogo thangwi bo. Nokni para o phaiwi ang nije nokno certificate yapharnani bagwi phaikha. Chwng naio je chini chwrairokni birth certificate, birth certificate tongkhe. Jorani kha kaham yapharo. Nok jotono saimano chwng chini Jirania sub division ni je sub divisional tribal welfare officer hisabe chini Jirania sub division ni chini ST community ni bororok, bises khe chwrairokni joto documents no wngthu, birth certificate, ST, PRTC, aboni bagwi chwng chaitugwi samung khlai tongo. Hingkai Jirania sub division ni 2024 ni 15 November ni simi 2025 ni 15 November hoite obdi o Janjatiya Gaurav Borsh cholio. O period no chini Jirania sub division o chini chwrairokni, student rokni, chini borokni documents 100% wngthu, aboni bagwi chwng samung khlai tongo. Ar joto nini documents wngthu, abo chwng joto baino coordination narwgwi samung khlai tongo. Hingkai norok tini rok phaimani bagwi